Along kechengcheng atum an kechoro pilo. Lapen pini bangso press meet 20 nong ST Vothatlangso pensi bangso press meet kangnilo. Lapen pini bangso press meet along kedo kechengsi nelitum pu Disang holo, cuma LA along finance secretary lo, lapen alangli ex candidate Socheng, alang Longri Kro, LA along organizing secretary lo, lapen pu Jonel Bey, alang LA along spokesperson lo, lapen Ajit Timung, LA along organizing secretary lo, Rahul Rongpi, LA along office secretary lo, lapen dolang nelitum along non longvok along dambom, chesongbom nelitum GS akhai Doneswar Rongphar, alang sitame do nangchetongdun ini dolo, lapen AGS dolang, Habilijang, lapen treasurer dolang, Rajendro Tisso, kedamtang Amri pen kethurdun candidate lo, lapen pini dak Kopili pen CC atum dolo, Hamren pen CC ta dolo, lapen Rongkhang CC pen ta dolo, Socheng CC pen ta dolo, Bithung CC pen ta dolo, lapen Women Wing, LA, lapen CC committee, Women Wing atum ta pini dak bangso press meet along chetong-etlo. 20 ST Vothatlangso itum bangso along walk to justice along abangke nelitum chekroidun, lapen labangke nine constituency lapu abang jut-etlo, nine constituency alangtum long walk kedam la jut-etlo. Kadokave ta sis constituency tin ta bang dengdun pame, dispute dun pame. Lasi nelitum Vothatlangso hoi penke, hoito ahin penke nelitum labangke kedondun pame. Alangphan ason le, neliphan ason le, komane GI nangpu, komane itum nephan nangpu ason le neli song pen kat-etlo monit. Ta alang kephan charge silu na monit. Laphan ke thengthlot nangtang ho, election jutdet lote. Laphan ke mane ningkan hini kethom bak dolo, GI sar building aber kedo, puni sia kong love. Dak arum dolo ma avelo mane monit ave. Tame song kaparjap cheng ahut komatlo, komat aphansi akhalo, komatsi alangphan keraidunlo. Hala ta chini nangji, komatsi ke defense dunlo. Ang GI sar aphan pulo pune komatsi defense dunlo. Hala aso alam ta chini nangji. Lasi itum song hian amonit ta avepin do kali do, lapen ahokpet laso alam nangkaningjedundun, APHLC A, APHLC B pu. Laso nangkethakdunji bor-ipiklo. BJP, RSS atum bor-ipiklo. La thakthunlo pulote mane Karbi Anglong rat chari asong aphan ke kaphereji, kaphere nangji athai avelo. Chini. Lake Angtong Engti ke B lo, J I Kathar sir ke A lo pu. Pini arni la itum APHLC along arjap thip, do thip keklem amnilo. Nangji pulote ivi phik ali epran chipi amnilo. Te netum ke AB pu ningje le, komat atumsi AB pu ningjelo. Non song along kedo, central puno, LA puno, CC along puno. Klem un-e abangphu pulote lake bang sangjoipo. Central along pu alam avelo, LA along pu alam avelo, CC along pu alam avelo. Klemji ninghang atum pute bang kesong bompo, dam bompo, klem bompo. Sitame AB kethakji puke. Angtong ke non ne hoi pen kaningje kali. Angtong angho pen matha parpilo. Ne chethe doti ke APHLC ke kethakji puke avelo lapen AB ke ave pusi ningje, social media chatai pen pajit taklo. Sitame monit atum anu cheparve pen laso alam ningje bom, ningje bom, ningje bom. Mane chokji, mane chunji, mane pu hala ke semana kemang atum lasonsi matha la he. Ta laso kemang ke chunche lapen APHLC ke AB ke epthang kevangji lang ta ave. Avelo lake. Lalo.